ثم بعد هذا لابد من السجود على الأعضاء السبعة. Pag'ubus yadtu, ampa kaw sumujud amuin ha pitu anggawta' yaun. الجبهة والأنف. Amuna in amuin tuktuk iban sin ilung. وباطن الكفين. Iban sin amuin pad lima mu yaun. والركبتين. Iban na sin tuhud mu laung na sin Sheikh. وباطن أصابع الرجلين يجعلهما على الأرض. Iban sin والأصابع جهة القبلة. Iban sin amuin taykud sin siki mu yaun, subay mu paharapun hati niya pa kiblat. ولا ينضم. Iban di' mu manjari pungpungun yadtu laung na sin Sheikh. ولا يضع مرفقيه على الأرض. Iban di' mu manjari in amuin siku mu yaun, hati niya hibutang pa lupa'. ويقول في سجوده مرة واحدة وجوبا سبحان ربي الأعلى. Mamung kaw laung na ha pagsujud mu yadtu ini wajib laung na sin Sheikh, hati niya سبحان ربي الأعلى. نعم، ويستحب له أن يزيد بما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hati niya bang awn pa laung na mustahab, sunnat, amuin ganapan mu ha manga kiyariwayat dayn ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وكذلك يستحب له أن يدعو بما أحب، والأولى أن يدعو بأدعية النبي عليه الصلاة والسلام. Hati niya sunnat laung na, hati niya dumuwaa siya duun dayn ha manga duwaa marayaw, sa' in labi laung na, labi-labi tuud yadtu laung na sin Sheikh, amuin dayn ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثم يكبر ويجلس على رجله اليسرى، يفرش اليسرى ويجلس عليها وينصب اليمنى ويجعل باطن أصابع اليمنى على الأرض والأصابع متجهة فيها إلى القبلة لليمنى. Pag'ubus yadtu laung na ampa kaw limingkud. Amuin, in amuin siki mu yaun dapit pa lawa, hati niya lingkuran mu, in amuin siki mu dapit pa tuu, patindugun mu siya bihan. Ubus in bakul siku mu yadtu, paharapun mu katan pa kiblat. هذه الجلسة تكون في جلسات الصلاة كلها. Ini yadtu laung na amuna in paglingkud, sin amuin paglingkud, ha katan hati niya sambahayang. إلا في الصلاة الثلاثية والرباعية في آخر ركعة يتورك. Amura laung na in amuin sambahayang, sambahayang biya' sin tungka rakaat, aw atawa upat rakaat. في التشهد الأخير. Hati niya, magtawarruk kaw ha amuin kahinapusan, hati niya tashahhud. بأن يخرج اليسرى، الرجل اليسرى أسفل من ساق اليمنى. Amuna laung na in amuin siki mu yaun bang kaw limilingkud, hiliyu mu madtu pa hansipak sin amuin bitis mu yaun, sin amuin dapit mu pa tuu. نعم. يقول بين السجدتين رب اغفر لي مرة واحدة وجوبا. Amuin subay kaw laung na mamung, ha ut sin amuin duwa sujud, lingkud mu sin amuin duwa sujud yaun, imiyan kaw, رب اغفر لي, in yadtu laung na wajib. ويستحب له أن يزيد رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي. Iban laung na bang mu ganapan, in yadtu laung na sunnat siya bihan, laung mu رب اغفر لي، رب اغفر لي, sambil mataud. ثم يكبر ويسجد. Pag'ubus yadtu, tumakbir na isab kaw, laung na sin Sheikh, ampa kaw sumujud. ثم يكبر ويقوم إلى الركعة الثانية. Pag'ubus yadtu, hati niya tumakbir na isab kaw, timindug kaw sin amuin laung na hikaruwa na isab rakaat. يقرأ الفاتحة. Masa kaw laung na sin Fatiha. وهي ركن من أركان الصلاة. In yadtu laung na in Fatiha rukun dayn ha manga rukun sin sambahayang. في كل ركعة. Ha tiyap-tiyap laung na rakaat sin sambahayang. وفي السرية وفي الجهرية. Sibu' da laung na sambahayang amuin hati niya matanug yaun iban sin bukun. نعم. وللإمام والمنفرد. Iban damikkiyan laung na sibu' da in imam iban sin amuin hati niya ma'mum. للإمام والمنفرد والمأموم. Sibu' da laung na hati niya in imam, hati niya masalat iban sin magsambahayang kaw isa-isa mu, iban sin ma'mum. ويستحب له أن يقرأ ما تيسر من القرآن. Hati niya sunnat amuin masa kaw, hati niya ayat dayn ha Qur'an yaun mahamulliya. فإذا أتم الركعة الثانية بعد السجدة الثانية يجلس للتشهد. Bang kaw sawpama amuin maubus mu na in rakaat hikaruwa yadtu, hati niya limingkud kaw, sin amuin lingkud, hati niya magtashahhud kaw yaun. يقرأ التشهد. Basahun mu in pag-anu namu in tashahhud. وإذا كانت هذه الصلاة ذات ركعتين كصلاة الفجر، فهذا هو التشهد الأخير، فهو ركن من أركان الصلاة. Bang sawpama laung na, in amuin tashahhud mu yaun, biya' sin manga amuin duwa rakaat da sadja in sambahayang, na in amuin tashahhud mu yadtu, amuna yadtu in amuin kahinapusan tashahhud, in yadtu laung na rukun, dayn ha manga rukun sin sambahayang. فهنا يصلي على النبي عليه الصلاة والسلام الصلاة الإبراهيمية. Ha biya' ini laung in dagbus niya, hati niya sumalawat kaw pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna in pag-anu laung na, hati niya salawat Ibrahimiyya. ويستعيذ بالله من أربع. Ubus laung niya magpatilibun kaw dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha upat hati niya parakala'. من عذاب جهنم. Dayn ha amuin siksa' ha lawm ha jahannam. ومن عذاب القبر. Dayn siksa' ha lawm pakubulan. ومن فتنة المحيا والممات. Iban sin pitna laung niya bihan amuin ha kabuhi' iban ha kamatay. ومن فتنة الدجال. Iban sin amuin pitna amuin ha waktu pagdatung sin Dajjal. ويدعو بما أحب، والأولى أن يدعو بأدعية النبي عليه الصلاة والسلام. Pag'ubus laung niya didtu, dumuwaa siya sin amuin kabayaan niya duwahun, in sarayaw-rayaw laung niya amuin dumuwaa siya sin amuin duwaa, amuin nasabbut dayn ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثم يسلم برأسه فقط، لا يلتفت إلا برأسه. السلام عليكم ورحمة الله عن يمينه، ثم السلام عليكم ورحمة الله عن شماله. Pag'ubus yadtu laung niya bihan, sumalam siya bihan, amuin ū niya sadja, laung ta bihan amuin isara niya, bang siya sumalam, hati niya isara niya harap pa tuu, salam pa tuu, bang sumalam pa lawa, damikkiyan bihadtu da laung niya. دون تحريك الأيدي. Di' na siya laung niya maghajat, amuin di' siya laung niya maghibal sin lima niya, bang siya sumalam. أو الضرب بها. Atawa kan amuin pukpukun atawa angkatun niya in lima niya. أو ينحرف بمنكبيه عن القبلة. Atawa kan amuin, hati niya, palingun niya in amuin araba niya yaun dayn ha kibla. أو أن يطأطئ برأسه، يحرك الرأس. Atawa kan laung niya amuin babaun niya, hati niya hibalun niya in ū niya. نعم، وإذا كانت هذه الصلاة ثلاثية أو رباعية، بعد أن يتشهد يستحب له ذكر الصلاة الإبراهيمية. Bang sawpama laung niya amuin, hati niya, sambahayang tu rakaat atawa upat rakaat yaun, pag'ubus niya magsahada, hati niya mustahab laung niya sunnat amuin sumalawat siya sin amuin salawat Ibrahimiyah, pagiyanun. يأتي بالثالثة إذا كانت ثلاثية، وبالثالثة والرابعة إذا كانت رباعية. Hati niya, subay niya yadtu hinangun, amuin bang sawpama in sambahayang tu rakaat atawa hati niya upat rakaat. ثم يتشهد. Ubus laung niya, hati niya magtashahhud siya. ويصلي الصلاة الإبراهيمية. Ubus sumalawat siya sin pagiyanun salat Ibrahimiyah. ويستعيذ بالله من أربع. Ubus laung niya amuin magpatilibun siya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha upat yadtu nasabbut. ويدعو بما أحب، والأولى أن يدعو بما ورد استحبابا. Ubus laung niya, hati niya dumuwaa siya sin amuin kabayaan niya, in labi afdal, dayn ha manga sunnat amuin dumuwaa siya sin amuin kiyari, hati niya dayn ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ويسلم عن يمينه وعن شماله. Pag'ubus yadtu laung niya, hati niya sumalam siya pa tuu, ubus yadtu sumalam siya pa lawa. فإذا كانت هذه الصلاة صلاة مفروضة يأتي بالأذكار الواردة عن النبي عليه الصلاة والسلام. Bang sawpama laung niya, in sambahayang, na sambahayang niya amu sambahayang pardu, pag'ubus yadtu, apa siya hati niya mamassa atawa sumugsug sin manga jijikilan amuin kiyariwayat atawa dayn, nagkahinang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولم يثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه دعا بعد أي صلاة. Wayruun kiyabayta' dayn ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sin magbabayta', in amuin nakapagduwaa in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam pag'ubus niya simambahayang. فمتى يدعو؟ يدعو في السجود أو قبل التسليم. Unu laung niya, kunu' siya dumuwaa. Dumuwaa siya sin amuin nagsujud siya, atawa kan amuin hari pa siya makasalam. نعم، صفة الوضوء. Bihaun laung niya sipat sin pag-ayil. ينوي بقلبه. Hati niya magniyat siya sin amuin niyat dayn ha atay niya. يسمي، يقول بسم الله. Pag'ubus apa siya mamung laung niya bismillah. يغسل الكفين استحبابا. Ubus hugasan niya in amuin lima niya, duwa lima niya yaun, in yaun laung niya bihan sunnat. يأخذ حفنة من ماء بيده اليمنى. Ubus kumawa' siya bihan tubig tiyu'-tiyu' dayn ha amuin lima niya dapit pa tuu. يدخل الماء في فيه. Apa niya hisud in amuin tubig yaun pa simud niya. ويستنشق، يسحب الماء بمنخريه. Ubus lapayun niya bihan in ilung niya, hanggitun niya bihan in amuin tubig. ثم يخرج الماء من فيه بعد أن يدير الماء في فمه، في فيه أدنى إدارة، ثم يستنثر بأن يخرج الماء من منخريه. Pag'ubus yadtu laung ta bihan amuin manggayunggum siya bihan simud niya, in tubig yadtu hibalun niya ha lawm sin simud niya, pag'ubus yadtu, sambil paagarun niya, hisungan niya in tubig amuin kiyasud niya pa ilung niya yadtu. بيده اليسرى. In yadtu laung niya usalun niya, amuin pagsunga sin amuin tubig yadtu, hati niya lima niya lawa. يأخذ ماء بيده اليمنى. Subay in pagkawa' niya sin tubig, hati niya lima niya dapit pa tuu. يدخل الماء في فيه ويسحب الماء بمنخريه. Ubus yadtu hisud niya in amuin tubig pa simud niya. Pag'ubus yadtu lapayun niya sambil amuin ilung niya yadtu, hati niya humanggit siya tu. ويجعل الماء يدور في فيه أدنى إدارة، ثم يمج الماء من فيه، يخرج الماء من فيه. ويستنثر بأن يخرج الهواء والماء الذي دخل في منخريه بيده اليسرى. Hati niya laung niya amuin, hati, manggayunggum kaw, hibalun mu in amuin tubig ha lawm sin simud mu yadtu, sambil amuin isunga mu in amuin tubig nakasud pa ilung mu atawa amuin hiyanggit mu yadtu, sin lima mu dapit pa lawa. ثم يغسل الوجه من منبت الشعر المعتاد إلى أسفل الذقن ومن شحمة الأذن إلى شحمة الأذن. يغسل وجهه. نعم. Pag'ubus yadtu laung niya hati niya, ampa kaw humugas sin bayhu' mu sin tubig, bihan, dayn ha amuin tibtiban niya sin paghugas mu, dayn ha amuin tiyubuan sin buhuk mu amuin ha kariya sali pagtubu' niya, iban sambil mari amuin pa anak-anak taynga mu, iban sin mari pa baba' sin amuin taku' mu yaun. ثم يغسل اليد اليمنى من أطراف الأصابع حتى يستوعب المرفقين. Pag'ubus yadtu laung niya, ampa mu hugasan in amuin lima mu dayn ha duhulan tuud yaun, maka siya katan malapay sambil mari pa siku. ولا يغسل العضد. Di' siya manjari amuin hugasan in amuin buktun amun yari ha taas ini biya' masil ini. يبدأ باليد اليمنى ثم اليد اليسرى. Tagnaan niya hugasan laung niya sin Sheikh, in amuin lima niya dapit pa tuu, ubus yadtu hugasan niya na isab in amuin lima niya dapit pa lawa. ثم يمسح الرأس، يبدأ بمقدمة رأسه إلى قفاه، ثم يعود مرة أخرى ويدخل السباحتين في صماخي أذنيه ويمسح بالإبهام ظاهرهما. Pag'ubus yadtu laung niya sin Sheikh, ampa siya hati niya, kumawa' siya tubig amuin sapuhun niya in buhuk niya dayn ha panagnaan sin ū niya yaun, sambil pa kahinapusan. Pag'ubus yadtu in amuin tudlu' niya yaun hisud niya mari pa taynga niya bihan. Ampa in bakul niya, hati niya hisapu niya, dayn ha amuin taykud sin amuin taynga niya yaun. يبدأ بمقدمة رأسه إلى قفاه، ثم يعود مرة أخرى، ثم So, pag'ubus yadtu, bang siya sumapu bihan sin amuin tubig pa ū niya, balikan niya magbalik pa amuin, pa panagnaan sin amuin ū niya yaun. ولا يغسل الرقبة. Di' niya, hati niya, wala' na tulung ta, di' na manjari hugasan niya in amuin liug niya. ثم يغسل الرجل اليمنى مع الكعبين وتخليل الأصابع بخنصره. Pag'ubus yadtu, hati niya, laung niya sin Sheikh, hugasan niya in amuin siki niya dapit pa tuu, iban sin amuin hisud niya in amuin gulamay niya yaun, pa amuin gulamay isab sin amuin siki niya yaun, tubtub buku-buku niya. الرجل اليمنى ثم اليسرى. Panagnaan laung niya hugasan niya, amuna in siki niya dambil pa tuu, pag'ubus yadtu, ampa na isab siki niya dapit pa lawa. ثم يأتي بالدعاء الوارد عن النبي عليه الصلاة والسلام. Pag'ubus yadtu, ampa siya dumuwaa sin amuin duwaa, dayn na duwaa, dayn ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. صفة التيمم. Pag'ubus yadtu laung niya sin Sheikh, hati niya sabbutun in, hati niya sipat sin tayammum. ينوي بقلبه. Magniyat siya laung niya dayn ha atay niya. يسمي، يقول بسم الله. Pag'ubus yadtu ampa siya imiyan laung niya bismillah. يضرب بباطن كفيه على الأرض. Pag'ubus ampa niya sumapu siya pa lupa' yaun sin amuin, hati niya lima niya yaun. الأرض سواء كان من تراب أو رمل أو طين أو حصى أو صخر. In pag-anu lupa', manjari siya laung niya lupa', manjari siya biya' amuin bagundun yaun, manjari siya hati niya batu-batu yaun, manjari siya biya' hati niya pisak. لا يضرب على السجاد أو على الفراش أو على الجدار المطلي هذا بهذا النوع من البوية أو على الأخشاب. على الأرض، طين، رمل، حصى، صخر، رمل. Bihadtu laung niya in amuin pagsapuhun sin kita, sampakun sin kita bang kita magtayammum, di' siya manjari biya' sin manga amuin sujara yaun, atawa kan dingding, hati niya, amuin pasagi yaun digpi', biya' sin manga amuin simintu pipinta, in yadtu laung niya di' manjari. Subay siya amuin, so, batu, laung ta biya' na atawa kan amuin manga bagundun buhangin yaun, atawa kan pisak, atawa kan amuin sakhar, amuin batu malaggu' yaun. ثم يمسح الوجه. Pag'ubus yadtu laung niya, ampa siya sumapu sin amuin bayhu' niya. وظاهر الكف اليمنى وظاهر الكف اليسرى. Pag'ubus yadtu, ampa niya sapuhun laung niya, in amuin zahir sin amuin lima niya dapit pa tuu, pag'ubus yadtu, ampa isab dapit pa lawa. نعم. ينوي بقلبه. Magniyat siya laung niya bihan, dayn ha atay niya. يسمي، يقول بسم الله. Pag'ubus yadtu ampa siya mamung bismillah. ضربة واحدة. Pag'ubus yadtu ampa siya hati niya sumapu, hati niya sin makaminsan sadja. يمسح الوجه. Pag'ubus yadtu ampa niya sapuhun in amuin bayhu' niya. ظاهر اليمنى وظاهر اليسرى. Pag'ubus ampa niya sapuhun da isab in amuin zahir sin amuin lima niya dapit pa tuu ini, tubtub hati niya siku-siku, buku-buku sadja. Ubus yadtu ampa na isab lawa yaun tubtub buku-buku sadja. صفة الاغتسال. Pag'ubus yadtu laung niya sipat isab sin pagpaygu'. ينوي بقلبه. Magniyat siya isab laung niya, dayn ha atay niya. يسمي، يقول بسم الله. Pag'ubus ampa siya laung niya mamung bismillah. يعمم جميع البدن بالماء وما تحت الشعور الخفيفة والكثيفة. Ubus yadtu laung niya, in katan amu in anggawta' baran niya yaun, hati niya subay niya basaun katan sin tubig. Lapay na laung niya sambil manga amu in buhuk niya, iban sin bahibu niya, sibu' da laung niya mataud, marakmul atawa bukun. مع المضمضة والاستنشاق. Iban laung niya subay da isab siya, hati niya manggumgum, iban sin amu in humanggit sin tubig ha ilung niya. ينوي بقلبه. Magniyat siya laung niya, amu in niyat labay dayn ha atay niya. يسمي، يقول بسم الله. Pag'ubus ampa siya mamung laung niya bismillah. يعمم جميع البدن بالماء وما تحت الشعور الخفيفة والكثيفة. Ampa niya laung niya bihan amu in kuanun tuud, basaun tuud in tiluagan sin baran niya yaun katan sin tubig, lapay na in amu in buhuk niya marakmul, iban sin bukun, iban sin bahibu niya katan. مع المضمضة والاستنشاق. Iban na sin amu in paggumgum niya yaun, iban sin amu in paghanggit niya sin tubig. بهذا الاغتسال يخرج مباشرة يصلي. Ha biha' tu laung in pagpaygu' mu, manjari na kaw magtuy laung niya amu in, ubus na kaw namaygu', manjari na kaw sumambahayang magtuy. ولا يحتاج أن يتوضأ. Di' na kaw laung niya maglagi', mag-ayil kaw magbalik. نعم. يبقى معنا بعض المسائل التي تذكر في آداب قضاء الحاجة. Bihaun laung niya awn pa nakapintiyu'-tiyu' amun dayn ha manga sabbutun, ha tungud sin amu in pagtunay sin hajat sin kitaniyu. يجب أن يستتر عن أعين الناس. Bang kaw sawpama amu in tumunay sin hajat biya' manga mangintaw mangihi yaun, subay kaw amu in magpatilibun dayn ha manusiya' amu in di' kaw kakitaan. بأن يغلق الباب. Muna-muna laung niya, bang kaw sumud pa amu in toilet yaun, subay mu magtuy tambulun in lawang. وإذا كان في الفضاء يستتر عن أعين الناس بجدار أو بشجر أو بأحجار. Bang sawpama kaw ha pantay laung niya, subay kaw magpatilibun dayn ha amu in kakitaan kaw sin tau, hati niya himinang kaw taming, sibu' da kan amu in dingding, atawa kahuy, atawa unu, batu, unu-unu na laung niya in amu in mahinang mu taming di' kaw kakitaan sin tau. وإن لم يجد شيئا يبعد. Bang kaw laung niya di' makabak amu in hikahinang mu taming ha supaya di' kakitaan sin tau, lumayu' kaw yadtu dayn ha hati niya lugal yadtu bihan. لا يستقبل القبلة ولا يستدبرها. Iban laung niya, di' kaw manjari amu in humarap pa kiblat, iban sin tumaykud kaw dayn ha kiblat. لا يدخل بشيء فيه ذكر الله كالقرآن مثلا. Iban di' kaw manjari hati niya duma sin awn dayn ha manga amu in kiyasulat, hati niya amu in kalima sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibu' da ha Qur'an, laung ta bihan atawa bukun. يمنع من ذكر الله عند قضاء الحاجة. Di' kaw manjari amu in sumabbut, jikil pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu kaw timutunay sin hajat mu yadtu pag-iyanun. يقدم الرجل اليسرى عند الدخول واليمنى عند الخروج. Bang kaw laung niya sumud, amu in pa lawm sin toilet yaun, paunahun mu in siki mu pa lawa, bang kaw gumuwa' hati niya tuu isab in amu in paunahun mu. يقول عند الدخول: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Bang kaw laung niya sumud pa toilet, in basahun mu amu in, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Taga mu bismillah. وإذا خرج قال: غفرانك. Bang kaw laung niya gumuwa' isab dayn ha toilet, in agi mu amu in غفرانك. يحرم عليه أن يبول قائما إلا بشرطين. Di' kaw laung niya manjari, iban hiyaram, in amu in manghi' kaw nagtitindug, buwat malaingkan ha duwa surut. الشرط الأول أن يأمن ألا تنكشف عورته. In sarat laung niya panagnaan, bang kaw manghi' nagtitindug, amu in mapalihala' mu, in di' kaw hati niya, di' kakitaan in awrat mu. الثاني أن يأمن أن لا يرتد عليه شيء من بوله. Iban mapalihala' mu isab laung niya in hikaruwa surut niya, amu in di' magpigsik madtu kaymu in amu in ihi' mu yadtu. تحقق الشرط الأول والثاني جاز له أن يبول قائما، وإلا كان البول قائما محرم. Bang sawpama, amu in mahinang mu tuud in duwa surut yadtu, hati niya, manjari kaw manghi' nagtitindug. Bang mu laung niya tuud di' kakausan hinangun, hati niya di' mu palihala' in yadtu, hati niya haram in manghi' kaw nagtitindug. يحرم عليه أن يأتي الحاجة، البول أو الغائط، في أماكن اجتماع الناس أو يؤذي فيها الناس حتى ولو كانوا كفار. Haram laung niya in amu in tumunay kaw, mangintaw, manghi' kaw, amu in, إيش هذا الشيء؟ لا يؤذي الناس بقضاء الحاجة في أماكن يجلس فيها الناس. Amu in lugal, amu in makamudarat kaw ha manusiya', hati niya yadtu haram magtunay kaw sin hajat mu didtu. Sibu' da in lugal yaun, hati niya misan lugal sin kuffar. Di' yadtu manjari kita amu in, bang sawpama in lugal yaun, bang kaw madtu tumunay sin hajat mu yadtu, makarihil kaw mudarat ha kaibanan. أماكن يستظل فيها الناس. Biya' laung na sin amu in lugal, amu in pagsisilungan sin tau. تحت الأشجار المثمرة. Iban sin amu in ha baba' sin kahuy, amu in magbubunga siya. يحرم عليه أن يبول في الماء الراكد الذي لا يجري. Iban haram da isab laung na in amu in mangihi' in tau, amu in ha tubig, amu in di' siya magdagan yaun biya' sin manga kupung. نعم، يجب عليه أن البول والغائط إذا انقطع أن يقطع هذا الخارج باستعمال الماء أو الحجارة. إذا انقطع البول والغائط لابد أن يستعمل الماء أو الحجارة. Bang kaw laung na sin Sheikh amu in maubus na hati niya, mangihi' atawa mangintaw. Subay na hati niya ini paghugas mu yadtu, bang bukun laung na tubig atawa batu. لا يمس ذكره بيمينه. Di' kaw manjari umagpang sin amu in alupan mu yaun sin lima mu dapit pa tuu. يصح له أن يقتصر على الحجارة أو المناديل أو الأخشاب. Manjari kaw laung na bihan amu in, hati niya, maglanu' magsuchi yadtu, sin amu in, hati niya batu, atawa kan manga bang biya' tissue bihan. بشرط أن تكون طاهرة لا نجسة. Ha sarat laung na in yadtu manjari kaw umusal amu in tahir siya malanu'. وألا تكون محترمة كأن تكون الأوراق مكتوب عليها شيء من أسماء الله. Atawa kan in amu in, hati niya katas yaun muhtaram, amu in takasulat siya dayn ha manga sulat, hati niya, kalima, kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. ولا تكون من طعام الإنس أو الجن أو طعام دواب الإنس أو طعام دواب الجن. Di' da isab kaw laung na manjari umusal amu in, hati niya, dayn ha manga kakaun sin, hati niya manusiya' atawa jin. لابد من استعمال ثلاثة أحجار أقل شيء أو ثلاثة مناديل. Atawa kan, subay tuud laung na bang kaw umusal yadtu magsuchi kaniya, subay tuud laung na maabut siya amu in pa tū batu, atawa kan tū, hati niya kuwan, tissue yaun. فإن انقطع أثر البول والغائط بأن يرجع المنديل أو الحجر جاف ليس فيه أثر بول ولا غائط، حصل النقاء ولله الحمد. Bang sawpama nagsuchi kaw sin amu in lugal sin amu in pag-ihi' atawa pag-intaw mu yadtu. Hati niya, wayruun na nakapin ha batu atawa kan ha tissue yadtu, hati niya kapin-kapin sin amu in bakkas sin tabiya' yaun tay atawa ihi', in yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, miyabut na in maksud mu, walillahil hamd. فإن لم يحصل زاد. Bang sawpama wayruun mu na kay maksud mu masi pa awn bakkas, subay mu yadtu hati niya balikan, ganapan. حتى يحصل النقاء. Sambil laung na sin Sheikh amu in maig na tuud in bakkas na tuud, lumanu' na siya. ويستحب له أن يقطع على وتر، خمس أو سبع أو تسع. Hati niya mustahab laung na sin Sheikh, sunnat, amu in maubus niya tuud lanuan katan, amu in witir, amu in naggiginsil-ginsil siya yaun tū, lima, hati niya pitu, siyam, bihadtu. نعم. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Amu yadtu laung na sin Sheikh in mahuli, hati niya, wallahu a'lam, iban salawat iban salam ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam.